Naimbad na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, na income na pili ay tampok dito ilaing channel tayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Nakaturog at kaya. Mr. Honesto, itay pa nga tangaw mawawag. Sungbatak na ta. Ang mga namakadlaw ni mamang. Malagip ko ti panang prangka ni mamang kenkwana. Sungbatak katagkidawak iti dispenser kenkwana. Hello? Hello, Adelfa. Nakasingak ka di? Saan mat, sir? Naiturog ko gayam. Naimbag ta nagranata iji-igip ti baybay. Sayang ta saan ka nakapagbaot na kitungtong ka ta kayo. Nasdawak na ron iti kalata pa nagpakadayo. Nabainan kayon samat. Amangan lumabalin nga kita ta. Ha? Apay akayat ni Sir Honesto magkita kami. Adelfa? Adda ka kadipay? Uwan sir, ada akpay. Pasensya kayon. Jack may panamnaman no adda oras ko makipagkita kada kayo. Aging nga adda ni mamang. Mawatan ka. Di mo sayangan ti oras mo iti panagbakasyon ni mamang mo. No saan ka sumurot kan ko na? Saan tanto na makapagkita pa'y? Jack lang mo sir. Ngam ko na ni Amang Dinong. No sa anak to makasubli ti trabaho ko dito opisina yo. Amangan no, mapilitan na kasumurot iti kayat ni mamang. Saan gaya man nagbidot ni Sir Amir iti panang ipapan, Adelfa? Naruna kat istrikto ni mamang mo. Sige nga roden, Adelfa. Bye. Bye, sir. Nadlawan na Sir Honesto ti ugali ni mama. Naddaw gayam ni Adelfa ti pan nakapabain ko kan mamang na. Iso ang nagpakada ka din na oras. Nadlaw ko ang naliday ti timbak ni Adelfa. Bayat ti panagsarita mi. Rumbang ko maan naragsak. Tanagapakasyon ni mamang na. Sayang. Awan gundaway mi ang makapagsarita. Makapasurungat ni Benji. Nagpaya ka sumang patitay. Kaya't ko tiyag pakada ka ni Daddy. Saan na bali? Ay, maturong mat ka no ni Daddy. Iso sa anak kaya makapagpakada kan ko na. Gusto ba't kititi ko na ni Benji? Saan na nalas ka nagpakada ay ka ni Dad? Mapanak man lang na niti ibagpag kapapanak. Kaslanangag ko nga da kasarsarita mitay ti kwartam. Ni mamang mo kunak kumagam. Simbrek mo di tayo ni ti kwarto na. Sir Honesto day Amang, imawag iti cellphone ko. Nagkitaw iti dispensar iti kilat apa nagpakada na itay. Talaga nga de napabayanan di panang prangka ni mamang mo. Wan sa Amang? Ngam, sana matkit di nga imbagakas jay. Ngam, nadlaw na nga istrikto ka no ni mamang. Ay, di na nasakayat nga dagarem kan ka. Di na pa ilang malipatan, ti panagayan ayat yo ken ni hamin ni de. Agad adalak pa ilang amin idi Amang. Kan awan panggap ni Sir Honesto nga agarem kanyak. Ay, managata puno manang ipaban ni mamang mo. Saan pa yan napasamak? Ng pampanunutan nan. Sa anak amay kari ka ni Sir Honesto Amang. Anak tibak nang ti ayatan ng today jay. Nyaman nga tan ti iba nila kay Sigmundo. Talaga saan lata mamingka. Mabalin ko kumapagkid ka na. Ngam, interesat. Nagi tinakalab mga balitok na. Diyak malipatan ti panang tagikwak iti kinabaknang na. Baban ka ni Crystalline. Amo ka rumor ka man ni Namir. Talaga di mo mapagkadkadan day jay alakaya niya. Gapo iti apo ko na, saan ka di? Ano na ita sasawang Margot? Naadala ko man ni Lisbeth. Iso ang mismo ti mga pakin ka. Saan nakataktakan? Ket, asino ti kadwam? Rimwar ni Benji. Napanan na. O paya sana nagpakada kanya?
Kasanong agpakada no matmaturog ka itay. Amom ka di no asino ti imawag itay kankwana? Ni Lisbeth. Ah, Ginundawayan ni Benji amat maturog ka. Tapno awan sawir na ang makipagkita kini Lisbeth. Ay, kung nagrumat maturog ka, Victoria. Naunag sa di pampanunod manak. Tatang, kasano nga ta maalukod ka ni Adelfa nga trabaho iti abroad? Victoria, sana nga ubing ni Adelpa kasi di. May papilit mo, di kayat mo. Adan bukod na pangadang. Kinamaag no sa anak kayat ti agtrabaho iti abroad. Ado ti gumawgawawa amang panaw iti kinarikat ti pagilian. Saan nga agpapada ti panunod, anak ko? Anak mo na Adelfa. Saan kayo agpada ti panirigan iti biyag? Adadapay sa anak kapada ti kapanunutan ti amin. Sana mapnek nga agpabaknag dagiti dadtuma. Nga miso insukat na iti kinabaknag. Malagip mo ka di pa'y lagi na palabas. Saan tatang? Awan pulos pa nagpapawig. Baknangan, kat maaramid na ti amin na kayat na. Uray manupay ti babae iti biyak na. So, mapaling ka di tatang. Saan tayo napagsaritaan tayo? Ala. Kasarita mo na yung bagdarak mo. Maring malawlawagan tumod lang di panunod na Victoria. Anya, kaya tiyo asyak ti agpakumbabakan ko na. Idinto tasyak ti inana. Sika, di makam mo, anya, ti kayat mo, nga ramidan. Adalaki di mangigawgawit kan ko na. Kat dahi tati kayat ko adoktaran. tadimting kayo madlang ka ni Benji ita Elizabeth. Ano ba't ka di sa bali alugan nga ramate? Nakayulatan ti mapaniti mansion nila kay Sigmundo, Daddy. Agpasya-pasyara kiti Hardin. Ang mga no may bayagak ang makisarita ka ni Mr. De Los Reyes. Ay bak ni Benji iti unag. Mabutin kayang sakit di iti ibagbagan ni Tita Margot, Dad. Anya nga tanay paypaysok. Kuwapo mat ni Benji. Elizabeth, Sige, sumra kayong, Dad. Ang mga matiktikan na unay ni Mr. De Los Reyes nga gunuray ka na kayo. Awagak man kit din ni Marichu. Hi! Impaga ni Marichu ti awagak. Ngam kinapot no na. Saan ani Marichu? Buisit. Kastoy kami kadilat. Tanit yak syuman kanyak. Akasam, saan nga paatiw kanyak? Apay na inawagan na, Lisbeth. Mailiwa ka makisarsarita kan ka, Tita Margot. Anya ang mailiw, ti bagbaga. Sa anak ang makilanlino ko kan ka. Well. Si Moro ta ni Dad dito'y balay da Mr. De Los Reyes. Isugaya may inawis na ni Daddy ta. Si Mang Pato ni Crystalline. Anya? Wan, Tita Margot. Ni Crystalline ti kasarsarita ni Daddy. At dapat nga minsan nga ili da siya alakay. Kaya tiyo, paala kayo, no? Pasukon kayo kanimanong Benji? At dagiti may sa party. Kadwag dagiti kinaadalak iti kolehyo. Oh, nagkolehiyo ka gaya? Sa anak akaskan ka, Lisbeth. Noon niya titi mo pangituluyan ti panagadan mo. At baknang ni Daddy. Biangot ka lang, unay. Ituloy kong talat ti agkada linton kayat ko. Bibiyang mo? Anya nga tanong kalat nga at namang yam-amu iti paginang nga anak ni Daddy. Ang may saak nga anak ni Daddy. Tiyah, pulisit tayo siya, babae. Agalawat kanyak na siya ang Margot. Ipulong ko ka ni Daddy. Talaga salangadak ni Daddy. Nadlaw ko ang nagpungtot ni Lisbeth iti imbaga. Kasanon nga agpaiso. No saan lang nga iso ti anak ni Amir. Iti kinaado ti nagbalin a babae iti biyak na. Awan lang ata tinapututan na kadakwada. Nakaraing kayo gaya man, Mamang.
Itimplahan kayo iti kapeyo? Agyaman na klangan na Delfa. Siya akong tagtempla iti kape. Saan nyo kadiak hayat nga iserbihan kayo? Sa anak anarwam, mga sir-serbian. Narwam kami ng maymaysa. Sige. Tapno di man agsakitin hakam mo. Sige manlaangan. Mabit lang, mamang ha? Adala kayat ko adamagan kan ka, Adelfa. Ada ka di sa bali ang makalapad. Iti bagbagakan ka. Di kayat ko asawan. Ti may panggap iti jayak. Asumurot ka kanya kaya Australia. No, kayan ayat ko ti kayat yung asawan, mamang. Awan, kalpasan ang nagsina kami kanihamin. Saan ako na nakiayan ayat? Gapo, tanihamin pailaan ti ayatem. Saan, mamang? Nalipat akon. Jak napuputan di sangpot mo idirabi Amir. Impapas mo sa tinangbuya iti kinapintas ni Kristalin. Anya Kristalin ti bagbagam. Ada ka no pala ng London. Talaga dayjay nga anak mo. Ngam idi imbagak akasanon no kelat nga ada mangyam amo iti bagi ng anak mo. Nagbungtot. Saan ka di ang nagsaritatan? Natangkan ti ulo, Margot. Makapungtot ka? Saan asyak tayan ti problema, Amir? Ni Lisbeth. Ngam kasanon nagpaiso. Saan? Dinto mapasamak na ita. No saan di saan? Sa bagay. Saan kumaapumod no? Ta mga no ad-addan to nga awan ti karbangak iti kinabaknang mo. Ni Honesto. Anya rati bagana. Tagsapan nga umawag. Hello? Sir, kalkalpas may nagsarita iti amigo yo. Anang katangan nyo iti yate. At kanong kadwa na negosyante nga agpasyar dito eh. No kasta. Sa ngayon, anay mbag dita. Dinamag na kayo, sir. Ngayon ko nak, makumikom kayo kadag iti negosyo dito Manila. Si kalangan, ti makamu ka nakwada. No anyan to, ti mapagsaritaan nyo, baka muan nagtulatan. Impakada na akalpasan na makapagsarita kami. Usaran ta kano ti yate, sir. Awan problema iti dayta, Honesto. No adda panawan mo, makiandingay ka. Kita to, sir. Sorsorwam ti makiandingay kadag iti negosyante. Apay, awan ka di ti arapap mo ngagbalin ang negosyante? Saan ka nakasurot idi may kami kintatang dito ay Adelfa? Kukwa ti gayam ko dayto ay. Wow! Nagpintasan, mamang? Wan, may sala nga piskarya dayto idi. Aging ga na panunod ti gayam ko apagbalinan a resort. Nadamag ko din daytoy a resort. Aw-awisan nak ni Camille nga umay kami ag-picnic ditoy. Napintas dito'y apagpiknikan, Adelfa. Talaga, mamang? Wan, Dede ti katex ana i-reserve para kadata. Oh my God. Uray kas kasanuan. Naragsakak iti daytoy apa nagkuyog mi nga agpasyar ken ni mama. Ay, kaya't nagkuyog ni Victoria. Iti pa nagpasyarda nga gina. Nga binisigasing ko ano say-sayat. Nudwadala nga gina. Tapos na makapagsarita daan na yung Sapay ko ma. Ta makapagkinawatan damot lang. No makapanunot ni Adelfa. Mapagustuhan na lang ni Victoria. Ay, nasaya at launay. Makasurulak launay kini Tita Margot iti rabi itad. Iso saan kayong inuray? Kan nagawid ak iti balay mi kini mami. Sa dino nga rodan tayan mo? Kasangsangpat ko dito'y balay. Nakaror ka naman ni Tita Margot. Saan na nagpakada kanyag? Ngam bayam lantan. Nasa pangimayag dito opisina, tado ti raminag. At apay papanak inton maramdawa. Awan nga rin ti panawin yung kanyag, Dad. Kaya't kung agsarita tayo na saya, May papanita niya. Okay, madamdaman to magsarita tayo, Dad. Nagsubli ni Tita Margot. Bye. Ang kaluwad kanyak tita ang babae. Naunyak nakalipatak itong walit. Nasaya pa nagsublikan, Tita Margot. Agdadarasa. So asaan nak asingaan.
Inindupkit din ni Lisbeth sa cellphone na. Agsarsarita kami pala. Inawagak ngam saan nakasungsungbatan. Amang ano ka pa naman na ni Margot? Sino mo na ito yung umawawag? Sumungsungbat iti niya ka mamu. Ano miro? Benje! Sika ti mang sungbat ito umawawag. Umay ka? Sir, sana nakapunbok dito yung numero. Iso nga ron, ngay nayaban ka, tasi ka ti makisarita nga maguray ka. Ha! Dahita ka ti magbagakin ka, inom ka nga inom iti nalamis, anya nga ita. Sige sir. Hello? Valerie? Anya ti masapulyokin ni Sir Amir? Gapuyo iti abroad? Kaya tiyo amamam mo ti balasang niyo? Ani Sir Amir ti amana? Nabingis siya man, itin mo kanya. Aman no nagbidot kayo. Sir? Kunak mo ta siya ti makisarita iti dayda babae. Tawan malagip ko nga dagnagan iti Valerie at nagbalin a babae di biyag ko. Hello? Saan ka nga ba mo? Amagan no ka nagnagan ko lang di magbagam nga ama ti sikug mo. Siya ni Ramiro Rodriguez. Awan nga ron, kadagnagan ko. Anya? Kaya't mo ti magipagkita iti anak ko. Lading itek tawan ti panawon ko. At do ti pakakumikumak taway sa kanegosyante. Sir? Dahito iti laglagi pambindi. Saan mong ibagbaga ka da Lisbeth kan Margot ti may panggap iti mawag ka babae. Sir, namnamaan nyo dayta. Agmeryenda tapaylaan. Adan na kasaritak amang kalap kadata iti mailuto a pangaldawan. Naragragsak kumano kadwa tayo ni amang mamang. Mabalin mat asan kumana pa ni Jay Farm? Di mo kadikayat adwa talaan nga ginag pasyar. Naglagipam. Numano atawan ta asa na nakita. Huwan nga rod mamang. Agturpusak kuman iti elementarya ay dinagabrod kayo. Sa agpada di yun nadarayan ti panagturpos ko iti high school kan kolehyo. Adelfa, dayta ka di ti pagsaritaan ta? Ladingitak mamang. Pakawanan dak. Saan ko apanggap ti mang sayar iti riknayo? Lipate mo dayta. Kaya't ko naragsak ti panagkuyog ta ang agpasyar. Patpatgan kayo unay mamang. Makasangit ak. Uri na bayag asaan ka na dinaan. Tsak man na iparik na ka, Adelfa. Tsak na iparik na patpatgan ka matunay, anak ko. Mabiit lang. Kaslay tay pailang nga sursurutan na day tiyay ko siya. At ang sakit di daki sa panggap niya. Ang awan ti amok na atraso kiti pada ka tao. Malaksit, numaysa ka dagiti babae ni Amir. Kat nang bayad ti mang patay kanya. Tapno mabukudan ng ti asawa. Saan na mabalintay to eh? Ni Lisbeth? Apay nga inawagan nak. Kung ayaw mata maliklikan nag. Ha, matsapo lang sarita ta. Sika ka di ti mang sursurot kanya. Saan nak asingaan? Adda na pataga papanak. Matsapo lang sarita ta. Matiliwak to pa'y makin-inawag iti cellphone. Saan? Mariribo ka na matanan. Nga po itimawag ka babae. Valerie. Awan malagip ko akastana ka managbalin na ba sa tipyag ko. Ken kadagupan damin. Amok nga awan anak ko kadakwada. Ni Lisbeth lang anak ko. Impostor na niya babae. Kaya't naklangata pagkwartan. Margot, agung ito man nga tanudyak masungbatan mo dagos. Hello? Amir, umay ka dagos dito'y Ortegas flyover. Agur-uray pa lang dagiti pulis
pulis nga gimimbestiga. Tabay, nadisgrasya ka kani. Nung makita mo lang kumatilang kita, ang tigtigar-garag pa'y lagi tinerdos ko. No, basol ni Lisbeth na ito'y napasamag. Tabay manandiyan ako. Umay kakit din na dagos. Tarasam! Hinidapnan. Nagtrapik kaya Ortigas di kastoy nga oras. Niyaman nga tang tinapasamak kada Lisbeth kan Margot. Apay mabasulan na kitidanda di pa nakadisgrasya yo, Tita Margot. Sana siyak din ang overtake kada kayo. Ngam na sa anak ko mga inawagan. Nasiputak ko madayjay kotse ang nakapagpagdasa ng saruno kanyak. Alright, saan nga magtanan na no Margot? Bayan yun na ita. Saan nyo kuman napaatidugan ba eh? Kanunungan ka anak mo, ha, Amer? Kaya talaga mo tingawan basol ko. Natural ta anak ko nga ron. Lisbeth, mabalin ka din nga gulimag ka. Bayan na ka makisarita ka ni Margot. Saan mo ang barbarangan daytoy, Amer? Kasanuno na disgrasya at katawan gasat ko. Kaya't mo amataya kung tablo agasawa ka manan? Dahil takot ti kanayin mo nga ipagbagalaglagi pa saan ta nagkasar, Margot. Nakababain din na pasama. Nabulta at gaputa na doktal ng dakdag iti pulis. Nga adda ka sasaw kiti cellphone kabayatan ng manmaneho. Gonggo na! Ay! Agpada talaga na multa, Tita Margot. Basit lang na dyan ba na? Apay kami asursurutan nak, ha? Gapo, talikliklikan na kon. At darumbang alaw-lawagan nyo kanyak may panggap iti na ibagayo akabsat ko iti sa bali a babae. Anya mananda ito'y Margot? Diyakan kanunungan ni Lisbeth. Ngam si kamat gayam tiag parparnway itiriri itinagbadan nyo. Wanan! Basol kon! Makanay ka di day tapa katayak! Anya ti mabalin mo, no day tantikibos mo. Sakbay nga agawid ta, ag-shopping ta pala ang Adelpha. Manipod si Magputak, jak pahimbay dito'y mall. Nasurok ka sa nga pulo at tawanan da ito'y amol, mamang. Sada man ang mapatakdar amol dita Airport Avenue. Mabayag pa yung mapatakdar dito'y amol, itiday din na uti apa nagbakasyon ko. Parang sa kakadimat lang, itiday to'y apa nagpasyarta, Adelpha. Nakaragragsakak launay, mamang. Kanayon ko makastoy. Nagsayat ko mga agpayson na mapasamak dayta. Nung manukot kang agtrabaho di abroad, sigurado, sika ka na hindi ka doon agpasyar no deo. Naragragsak kayo nga tano, kadwayo nagiti barkada yun niya. Ija pa sa tipapananta. Kumitak man itigata nga kapara ka ni tatang. Umay ka. Kaslan sir unisto day chay. Oh, Adelpha. Apay agtaltalang kiyaw ka. Matan, nagbintutak lang tayo di pa nagkitak. Anya ayat mapaspasamakan ka. Ay, mamang, iti day jay apas at tinakakitak iti napintas abistida iti nagkuyog kami kani Camille. O sige. Sublianta ijay inton madamdaman. Kapag iso at umalyaw ni Adelpha, kita-ikit kita akidakin mamang na. Na yung paglakit din, ta saan nakanakita ni mamang na. No inasitgap ko ma, amangan no ad-adang atapon na. Kapanggap ko ti agaram ken Adelpha. Kat pabainunak manan. Mang malamakit din. Kalpasat na. Agsubli aki di opisina sakpay nga agawidak. Nakaragraksak kayo kina Adelpha si Mangpet, Victoria. Mayati pa nagkinkin na tawa yung agina. Makakatawa ka makalagip, analipatak gayam tinagplete. Rela na bakod-kod ni Mang Kanor. Ay, sana balit akaro ba tayo madlang? Ano sayat man? Naragsak kayo nagpasyar ng agina. Wan tatang, napintas din singasing nyo. Napintas ti banding minga kina. Barang maalukoy kung tumatla nga Giant Australia nga trabaho. Kahit nasayatan wag baliw ti panunot na. Sa anak amay mingga. Sakbay nga agawidak. Masapo lang mapaanukot kon. Kasano ka di kabayagay at bakasyon mo, Victoria, anak?
Nasuruklaan nga na makalawas ti palabasik tata. Ah, Talo alawas, tinaipalumo sa panagbakasyon ko. mabitlangan nga aglabas na ita. Nagbarda, di ba nagtulid yan daw. Kaya't ko kumana papahot pa iti bakasyon ko. Di amo, no kaanong tumanan ang makabakasyon na. Da kayo talaga dyan nakita, Sir Ernesto. Ngam, hindi tumalyawak manan. Awan kayo matan. Amangan na madlaw nak ni mamang mo. Kat panunutan na pasursurutin kayo. Nagapo kami ka ni Mamang iti may sa resort. Sakbayan na pan kami iti mall. Napintas na dyan resort, sir. Si kamis mo ti agkalap iti piskeria iti lamas akayat mo aluto na si daan. Kasla na pinta sa pagpasyaran ha. Ibagak tuman ket di kadagiti sa nga ili amapan kami ijay. Kaya mo nga tanit tita Margot. Agpaatiwag kan kwa na. Ha, sana siyak tinuklukod na. Ngam, kasanon na po no ti isut-sutil na kanyak. Ha, sana mabalin. Diyak maklon nga dakabsat ko iti sa bali a babae. Sana mabalin. Agin inom kay tiarak, ma'am. Juan, ngam, wasan nga mo dito ni Daddy. Apay, ipulong na ka? Amom, makapong tutakla unay kini Tita Margot. Isu nga adayo tiriknakan kwa na. Diyak to pulos maaklon. Nga isu ti may kadwangay na. Kinasarita na kalangarutan ni Margot. Ang makikinawatan ka ni Lisbeth. Yung kasjay matinaramid na. Sana babasulan ni Lisbeth, itidandan ni pan nakadisgrasyan. Malagip kumanan na yababay ngay mawag. Agin inom ni Lisbeth. At sangsango da ni Benji. Tanya kuma, anya mananti kayat mo asawa ni Didayta. Makagura kan sakit di kanyak. Margot, sabali ni Lisbeth. Saan natutupan di kas kinibinje? Awantes, man na ka nagitabanag. No iso ti ko naman, di iso. Malagip mo pa, dahil timbagakin ka. Saan mo ngay naramid? Pinadas ko. Ngam ni Lisbeth ti mangyad adayo tirik na kanya. Iso, saan nakababalawan? Gapo iti dayta. Pagpakarwam ti sanyo, apa nagkinawatan, kaya naginadayo tirik nayo. Saan ka ngagparparbo nga nakabasat na iti sa bali a babae? No nakabasurak day takada kayong agama. Pakawanin nak. Nasaya taklo ng tipidot mo. Labid ka mat ngamin no maminsan. Kaya't ko naragsak kami kumakanayon ka ni Mamang Amang. Day siya matintimbagana. Mapasamak day tano umanugot akon nga trabaho di Australia. Panag ko nak. Ay, dahil talang di mamagkinawatan ka na kayo nga ginapo. Saan ko ang mapagusto ni Tiday kalikagom na amang? Kanya, ay kasanon. Naibaga na kanya ka ni Rabi. Kaya't nasakbay nga agsubli sa Australia. Kaya't mapanugot na ka. Agsubli ti balasiw tao ama pa ay itiday tangara pa na amang. Ay, apo kaya. Panunutin niyo nga taan natangkan ti ulok. Ngam, anya ti maaramidak. Talaga nga awan ti puso kan panunot ko ti panagabrod, amang. Ay, saan ko mababalaw ti apo ko? Dabukod na anagam, mamangiturong itibiyag na. Ngam, kakaiso na anaalan ni Victoria tirik na di anak na. No, mabalin na kumangamin. Ani Victoria ti agtalinadan dito. Ay, padasik man kide ngay bagakang ko na dayta. Ay, nagturong na dilfa iti kamuyungan. Surutan ni Victoria. Ay,
Awan nga tadi papananay tangal dawaya. Ano lang dahi Aida. Agsubli naman kaya man. Saan nyo ka di, ani pinalti nagsasaritaan niyo, honesto? Panagpasyar di adadangay na si kaso da, sir. Dinayaw dati kinapintas ti pasdek ti negosyo. Talaga napintas ti plano ti pasdeg. Sinuro ta na imbag nagiti engineer ti plano a pinaramid ko iti arkitekto. Anya ti madamag, honesto? Awan problema kadagiti empleyado, sir. Nanayas mo ti panagtaray ti negosyo. Kung nagtubay, akabalam ni matunan ti kumpanya. Anya pailat sa bulan, kaslako kamon ti balay ko dita. Naglawang aron ti balayo, sir. Malagsin iti katulong kan ti caretaker amang asikaso iti aglawlaw ti balay. Awan sa bali akadwakon. Ngam ipalagip ko king ka. Awan sa bali ang makastrag iti opisina no saan na si Kalang. Katawanan sa bali pa'y honesto. No abay giti analipatag di cellphone ko. Kapay ti panagdardaras ko. Ngimabay ang nagbayag ni Benji pinaon ko ang mga ala. Di na nga tanabirugan na dagos. Hello? Ulitan man, di ko naman anagan mo. Ni Margot nagdardaras kang turong dito ay. Dahil tilikodan na ni Benji. Kasino ti kasarsalita ni Margot? Ti cellphone ko tigam. Ulitan man, di ko naman. Nagtulag kayo kini Amir ng kita. Amir, sino tayo ito'y ababae nga mawag iti cellphone mo? Valerie Belarmino kano tinagan na. Kat adda anak mo kenkwana. Anya ti kanayon kung ay bagakin ka, Margot. No saan mo ang cellphone, di mo bibiyangan? Ora sino ti umawawag, saan mo asungsong batan? Asawa nak, ada karbangak amangan mo kadag iti mapaspasamak ken ka. Pakibibiyanga ka dito cellphone mo? Ore asino ti umawawag ken ka, saan ko asungsong batan? Ulitan, asawa nak, no awan ti palimod mo, saan arumbang agumura ka? Awan bibiyang mo, itinapalabas ko. Mawatam? Ket, no maamuan ni Lisbeth nga dagaim kabsat na? Agulimag ka. Impostora ba diya babae? Awan anak ko, iti sabali a babae. Nilang Lisbeth. Agulbot ka pailaan. Adala nga ruden ebidensya. Anya nga ebidensya nga ibagbagang? Diya ka maamura diya babae. Kaya saan ko pa yan nakita? Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Adak nagpaiso dito'y farm, mamang. Matmaturog kayo pa nga minitay. Saan kayo asin nga, tagpapada tayo anabanog idikalman. Kaw-awag ti may sagayam. Agaw-awis iti pangal daw. Amang ano kaya't mo ti sumurot. Mangal daw kayo kadilaang ijay? Uno, adapay sa balya papanan niyo. Diyak lang mo, no, at pangawisan na kanya kang pagpasyara. Adak, mat nga rodan dito'y farm. Mabalin nga ito maminsan langan nga kuyog tayo. Mabalin matlata, naisuti ko na, Madelfa. O sige, inton maminsan lang arudan. Tiyam mo ni Amang, umay kayo dito'y farm. Agparti iti kamanukan, kan adapay lamas anakalapan na iduwaig. Oh, naghimason. Napsuka ka nagiti lamas sa sindata iti resort. Ang sabali lang ti lamas sa nagapunti waig uno karayan. Ibatyan kayon to, mamang. Iawid minto inton malam. Ay, napartik ba't nga roden di manok? Mabalin ba't latagad di nga iawit ti tinulay doon malam? Da kayo lata, Amang. No, agluto kayo langin iti sabali. Asa na alak nga ong. Alabon da jaya na sidaan tayo di kunak. Sige, Amang. Urayan niya ditan. Diyak agpilpili.
Ma-enjoy ni mamang ti pa nagbakasyon na. Ay, Nasayaat ko man no saan na ang mapanunot ti agsubli di abroad. nabayagan nagtrabaho di abroad. Adulagad din ti ornong ni mamang mo. Iso akon kunakmat itinakam ko no ko amang. Anuan nga ta ni mamang ti ado a kwarta. So baya, tinapatagad na pintas ka. No saan apod no ti imbaga day kay Valerie Bellarmino. Apay akayat na ti makipagkita kini Amir. Nabayag ka no nagtrabaho iti abroad. Balasangan ti anak da. Kayat na kano makita ni Amir nga amana. Amang ano inauna pa ngam ni Lisbeth. Wisit. Anyamat na nakatultulag ka tiga barkada. Sadyak ba't maawagan ni Marjo? Sampali natin ti boyfriend ni Loka. Adan ni Lisbeth. Oh, Tita Margot. Andan sa pakariribo ka? Anya nga tano ibagak kini Lisbeth ti may panggap iti dayay abalan. Pwede kag sao, Tita Margot. Nasan pa na dya, Valerie, ti umawag ta makangagan, iti sana nasaya kanya. Saan ko am mo na dya, babae? Diyak malagip nga da nakarelasyon ko akas ta anagam. Ada pa nga awan anak ko, ko na. Oh, sana mabalin nga na tumaon nga anak ko. Malaksid ka ni Lisbeth. Nay, kunak no yung sumanan na di umawawag ni Gayam Lisbeth. Hello? Dad, agpod no kayo man kanya. Da kayo kaditi bagbagada, abaro a nobyo ni Marichu? Anya na itanamdamagan. Lumangig na ka ni Margot, agsubang kami man. Andang dito kwartok, Dad. Kanya ipalubos ang makidbiyang ni Tita Margot. Sumbatan niyo tidamdamagan. Saan kami ngagsarsari tayo tinadyaagayan mo? Ado, tipak ako mikumak ka na itinegosyo. Itay pa namin nga awaga. Gamdi naksumbatan. Isa nga atapag kaput nung adaman ng sabali a nobyo na. Saan mo tultuladan na dya, babae, iha? Siyak pati ko na kayo, Daddy. Awan pa'y tinagbalin na kaya nayat ko. Noon dantuman, dahitan ti kagasatan na lalaki dito yung lubong. Puno na ita ako na, iha. Bugbugtong ka nga anak, ti may isa a negosyante. Kan napintasak, Dad. Inindip ng cellphone na. Ituloy ko kit din ti aramidak. Sana tila pakariribo ka. Saan tayo ka di pa gagawid, amang? Danda ni alas 5. Ay, kahit mabanda nga rin na, Adelfa. Nakasagana mat ka din dagiti lamas. Kanti pinaparte ka, manok. Mabalin ka di da kayon ton ti agluto, amang. Inawagak itay ni Camille kat agkita kami jay mall. Paya di mo pala danunan na di balay na. Nagawis nga ron nga librinak, amang. Kaya't ko kumakumustahan ni jay opisina. Ay, kaya't da kang tubay lang at pagsublian na po ka na benda. Taytatisaan ko nga mo, amang. Makaamunton. Nukas pangarigan. Agsapulak tulangan iti sabali ang pagtrabaho. Ay, sigurado, magsublian da ka na napintas ka. Tinuray ko ang makatulog ni Amir. Sakbay arim mo arak iti kwarto. Masapol adi namang ti pagsaritaan mi kini Benji. Benji, ada ka der aramidam? Apay ka di, ma'am. Daldalo sa klang ng tilugan. Dan kita no kondisyon di makina. Awan ka di tinaybagbaga ni Amir ken ka? Awan mo't, ma'am. Anya ka di dayjay. Naibati ni Amir ti cellphone na iti kwarto mi itay bigat. Saan ka di? Wen, ma'am. Nagsubli kami. Siya tinakasumbat ti awag dayjay a Valerie. At kano anak da kini Amir. Iso gaya man adlaw ko na pudot ti ulo na saritay.
Sa nuna yan nagtagtagari. Amok anapudno ka kini Amir, Benji. Ngam kayat ko, ano mangeg mo nga awagan maninday jay ababae ni Amir. Kat agtulag da nga kita. Ibagam kanyak. Madam, Awan ti pagdanagap. Saan amaamuan ni Amir daytoy? Ken awan ti sabali apang ibagaam. Uray ni Lisbeth. Sana nadlaw ni Tita Margot ti pa nakakita kadakwala kan Manong Benji ng sarsarita. Kasla na pas nag-umay ti pagsarsaritahan da. Anya nga tatay chay? Aha, palutputak ni Manong Benji. Mabuti nga gulbud kanyak ni Manong Benji. Iso ama sigurado nga ibagka na. Itay pa lang nga uriyak ka ni Camille dito'y mall. Nalipatan na kata tinagtulagan mi. Ay, awagak man kiti. Amang ano nakaawi din. Inaktulangan danunan ni Jabalay dahin ton rabi. Adelfa. Ni Sir Honesto. Oh, pagdanong tagayam dito yung mall, ah. Sir, nakaawit ka din ni Camille? Wen, imuno na apimanaw. Adamat lalaki anang sukon kinukwana. Nalipatan na gayam tinagtulagan mi. Ay, agawid ak lang aruda. Mabit lang. Inta pagmerienda. Uray tulnog kanton. Ha? Naitulnog nak ni Sir Honesto kat makita na kami ni Mama. Ang mga nakatap nga da relasyon mi. Ay, nakasangput kamot gaya mo, Victoria. Dandanimot kintin maluto aja tinula ni ti bamanok. Apay hada kayo taglut-luto tatang. Ayan ni Adelfa. Nagpakada itay. Magibagkita kanukin ni Camille di mall. Apay nga dyan pa lang mall. Karo ba tayo lang ni Camille? Pambaranda kanumot na paspasyara. Di ka ti Camille at talaga ti kasinarak na. Bueno sa bali. Isumat lagay mo sa anak kinayat ti si Morot kanyak. Dandanimot nga may bangal daw iti awagam. Katada kami di farm. Mamwaklaan. At tapok nga damang laplapot kan kwa na. Tapno manugot iti pagayatak. Ngayong uray, agin enjoy ka mat iti panagbakasyon ni mamang mo. Nagragsak, iti panagkuyog mi ka ni Mamang Idikalman, sir. Nabayag namin day dinaudi a panagbakasyon na. Naragsak ti adda pa lang inana niya. Ay, si Bibiyag ka di pa lang ni Mamang mo, sir. Wen, si Bibiyag pa lang, ang nataanganan. Burida kak, katsakla ang tinaya dayo kadagiti anak da. Nakigasang ka sa takidya Manila tapno agadalat. Nagrigat ti Maya dayo iti pamilya na niya. Ay, kumasta gaya medyo opisina, sir? Naanayas, met. Ni Emily tinangakam iti pagribba nga medyo opisina. Kabayatan ti panagbakasyon mo. Kaya tupay nga ta ni Sir Amir nga agsubliak. Awan mo't nagbasulang. Among, bayat abo may bayag ti kumpanya. Umad-ado ti kasapulan ng empleyado. O sige, agmeriendatan. Hawan, sir. Tapno makaawid akmatan. Ang mga nor-orayan ako ni Mamang. Inururay da ka kinitatang. Tagsasaang tayo kumaamang rabi. Nagapo. Ijay mo, Mamang. Nagkita kami ka ni Camille. Nagasidiglaan mo ti balay da. Nambarang mi mata na nagpasyar. Kat, kumusta mo ti pa nagpasyaryo? Anya mo ti nagsarsaritaan nyo kini Camille? Kuha, Mamang. Kinumusta lang ti trabaho na. Kas na mapilpilitan ka sumusumbat kanyak. Apay pilang. Ada ka di pala panggap mo at subli ti trabaho, Adelfa? Mamang, nakaragragsak tayo lang, Idikalman. So, pangaso Kayat ko ti diretsaan asaritaan, Adelfa. No kayat mo akanayon anaragsak ta. Namnamaal kasakbay nga agsubli ak di Australia. Nakadesisyon ka. Kasama na ito yan. Ala, ingka mang rabiin. Amang ano mabisin kan. Madamdaman ton, Mamang. Nabsugak pailaan. Kalkalpas ko ang nagmerienda. Nakulbutak
Paikitin ka ni Mama. Kasla awan ganay gani Adelfa anak isarita niyak. Kasla adda kabuteng na. Masyarakan ko na. Tanadlaw ko analiday. Anya nga tati problema na. Idin ko nga idi agtrabaho ija kumpanya. Nakaragragsak. Numabalin na ko mga agpao ti panagsarita mi. Inaramid ko kuman. Ngam, addan tulat ta sa bali agundaway. Nagulbod ka gaya mo ni Mamang Mao. Kasano numaduktalan ni Victoria? Asana ni Camille di kinasinarak Mao? Naira na lang nga nagkita kami ka ni Sir Amir Amang. Diyak matanagkad iti panangawis na kanyak nagmerienda. Kasano nga rodan no pagdamagan na ni Camille? Naawaga ko na Amang. Nagkadkad nga agulbod, tamabutan nga taka ni Mamang. Ngam, naasyan mat lang ata kanyak. Ay, tiyam mo. Awanan problema ka na kayo ni Victoria. Aging gaadyak umanugot iti kayat na Amang. Adalat na problema. Ngam ko ma, ikanak iti waya-waya nga agdesisyon para kanyak. Mawatam ko mamot ni Mamang mo. Wen Amang, di pa ang kita ni Mamang, may saak amaag. Tapod numat nga ado ti agar arapaap ama kapag abroad. Ni Manan Valerie. Talaga sa anak ngayon ka na. Hello. Anya talaga ti kayat mo ang mapasamak. Sige. Pagustuhan ka man langan. Well, i-text konto kan ka no sa dino ti pagkitaan ta. Nasaysaya at pagustok langan. Tapno mapanik na ka ti bagbagan. Ngayon masapol nga ganada. Sir, dahil tuyot na kiti papela sa kasapulan nyo. Ina. Dumngag ka na imbag kanyak, Benji. Isaganam na imbag ti bagim. Ha? Tapay, sir. Kaduan nag-amakipagkita iti Dayjay of Valerie. Awan pangibag pagaam. Maawatam? Dayjayan ti kutsi ni Amir. Papananda nga tayo di kastoy nga oras. Agatap ako. Talaga anapudno ni Benji kini Amir. Agdawa ak magkiti. Iso anapanunod ko asurutag itinalimad. Aniya nga tan no awagak ni Lisbeth. Kat iso mismo timang tuktal di Amir. Ang sigurado nga untan nakto ni Amir. Ngam ipalubos ko latang arudan, naluklok ko na. Nasaysaya at ani Lisbeth ti makaduktal iti palimad ti amana. Iso nga awagak. Makaamuditan noon niya ti mapasama. Adita, agriringan ti cellphone na. Tita Margot, apa nga nawanan nak? Talaga ka diya kayat mong agapat, ha? Saan ka kaapa, Lisbeth? May panggap kini dadin. Apay? Ano di may panggap kini daddy? Nanggag ko iti na minsan nga da kasarsarita na babae. Sigud ka no akayan-ayat ni dadim kan adda anak da. Balasang nga nakaskan ka. Sana po da ida. Sana mabalin ang pasamak ti kasta. Jackie palubos. Jack maklon nga da sa bali ang absat ko. At tapag akasinarak na ita. Iso analimot at sinurot ko ita. Sa dinadayan niyo, tita? Adda kami pa ilang dito'y alabang. Saan kami pa nakadayo iti opisina ni dadim? O sige. Awagan kanto, no pinang saan kayo ang masurutan. Sige, Lisbeth. No agbaligyak amang surot kada Amir. Kat mapanagnagak ti atap ko. Dahito'y matngatan ti pagkaduan mi kini Lisbeth. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Makapungtutak iti day dyan na makin, Tita Margot.
San lang ang nagparparmo. Tanong parbuda dyan yung baka na kanyak. Ipungot-pungot ko. Kat ibaga ka ni daddy nga isina na langan. Kasano na po no? Sana mabalin. Siyak laang ti anak ni daddy. Awan kabsat ko. Sana mabalin nga da ka inagaw ko iti pamatag kin kinabaknang ni Daddy Amir. Itay pa yung agri-ring the cellphone mo, Benji. Diyak ka mo no sino dayta umawawag, sir. Matiliwak lakit din sung batak dayta. Sa dino ka diti pagkitaan nyo iti mawag kada kayo, sir. Iti may sa beach resort, iti Cavite. Makadayo tayo gayam, sir. Isano santo na nairot ti trapiko, parnasam ko tayong pataray. Kinuun kaya. Saan ka matla nagibaga ka ni Margot? Kinasaray tanak, sir. Da kayo tayo dapat yun. Agyaman na. Imanugot ang makipagkita ka ni Valerie tapno malpasan. Nunas kan nga kakiti kwarta tapno agulima kan aramidat. Sakbay, amaduktalan ni Lisbeth ti may papan iti na ito eh. Awan damat langin. Maaldawan kamin. Mabalin matkat di nga oray agrabrabi kami itiyate. Umiyan kami ni Jai. Agiinom dan tumatlaan. Kumusta nga tan ni Adelfa? Awagak man ket di. Pangurayak kadagitik sa nga ilig. Imbilin ko kani Emily nga ayaban nakulatan o dadan. Agriring ti cellphone ni Adelfa. Sapay ko matasumbatan na. Ada kaming itipasit dito'y Cavite, Lisbeth. Sa dinon, tayan mo. Cavite ba dito yan? Nagadayon tinapanan ni Daddy? Sigurado kayo nga isuda ti sinorotyo? Yak mabalintag bitot. Nakita ti ilulugan ni Daddy miti kotse. Namamaya nagadayon nakadanunan da? Dahil ti pagkunaa miti kinasikap ni Daddy. Tapno awan makaduktal iti aramid na. Sa bagay, maawatak ni Daddy. Mabigbig a negosyante. Kat di na kaya't nga da pa kay babainan na. Sige, ituloy ang tangaro na surutan ni Da. Anya ti aramidam, numapanagnagkanta ti atap ta. Jaksong batan na ita. Sige nga rodan, Lisbeth. Bye. Talaga na laing dito yung aramid. Ngandam mo na nga ta, katyak maduktalan ti aramid na. Naulimag dahito yung lugar. Man-mano ti agpipiknik. Iti dahito yung beach resort. Wino, naira na lang ata. Nasikap mat ni Valerie. Asino at talaga dahi jay a babae. Podno nga ta asigod akayan ayat ni Sir Amir. Kan adda anak ta. Madlaw ko mat anapasnag ni Sir Amir. Nagistorya kanyak. Asan naman mo dahi jay a babae? Kaslamanlasing ko ti dimting nga kotse. Ha? Ni Madam Margot? Kasano nasurutan na kami? Benji! Anya ter aramidam dito? Ayad ni Amir. Kasanon da ito eh? Ha? Ti dimting nga sa bali pa yung kotse ni Madam Lisbeth. Nagtulag da nga ta. Manong Benji? Ayan ni Daddy? Kadwa na kanidi taunag dahil dya ang Valerie? Saan kayo na makapagulbod, Benji? An kananuan tindakas nga ramin ni Daddy? Mapan ko kita hindi taunag. Kinasarita ka idin, Benji. Ngam nagulbod ka kanya. Ngaman niya ita. Awan ti basol ko, Madam. Ni Sir ti kasarita yun to. Makasubli tayo lang iti Manila. Madaksan ka kanya. Rugyam ton tagbalkot ka dagiti pagan anay mo. Isa ka babae! At subli ka! Awanan ka itibayin, manglilipat! Oh, agparbang ka! Awan pa tinakaiturat na ng tong pa kanya! Ipatang tiimak! Ano na tingin na rami, Judad? Lisbeth, saan ka ngagbali na bastos? Siyak pa lang timang bibiyagkan ka. Saan kayo ag-iskandalo dito'y? Inton makasubli tayo di Manila ngagpalawagak. Kagurgura ka, Dad! Oh, basol mo na ito'y Margot. Katsak
Nagbalinadagas? Sakbaya nagipulong ka ka ni Lisbeth. Nagdamag ka pa'y kumangay mo na. Nagatapan nakit din, ngawan mat pamanak na kyo. Awan ang muyo tinay to, oy. Anya pa'y laing apamanak nagtikayat mo. Adakan kanday ta. No di mo patsyan ti bagbagak. Ala, nawaya ka apumanaw iti balay. Mawatam? Saan? Di mo kabailan nga aramidan day ta. Ulitek timang balaag ken ka. Saan ka nga giskandalo dito, oy? Saan na ibabain? Talaga gayam ana nga to dito'y amang. Kasla agarbis iti kinapuskol dagiti angam. Pasasabin da ito abantay, da ito kaslagi kinalabay ka bambantayan. Iti da ito pasat ka no ti pagamampayagan ti agila. Wow! Nagmayat ko man no maranan tayo. Picturet no ko amang. Awan sa bali nga mo kapang ipasyaran kada kayo. Isa na panunot ko nga pala ilang tayo dito eh. Bambantay lati makitkita dito eh. Sa di mo tapas at tibagbaga ni Sir Honesto apag minasan ka no nila kay Sigmundo. Sigmundo? Sigmundo de los Reyes, mamang. May isa ka no kabaknangan na negosyante dyan Manila. Sigud a boss ni Sir Honesto. Sakbay nga imakar iti kumpanya ni Sir Amir dito eh. Imay tayo dito itap nagpalailang. Saan atap na pagsasaritaan tayo ng gaya atap tao? Pasensya kayo lakuman, mamang. Agpaala tayo ni Tiladawan, taore agawit tayo yun. Agpasurok tayo kumapay ngam. Natuok ka nung tidalan ita. Uray ta nagpanon tayo mat. Intay lang nagpipiknik iti karayan. Nagmayat ka tanti agdigos iti karayan, mamang. Ay, dua kayo pailangan kanya mga picturat. Nalawag ka din ti amin ken ka Margot. May isa nga impostor tayo niya Valerie. Awan nagnaga ni ti Valerie iti piyag ko. Ken awan anak ko iti sabali a babae. Nila ang Lisbeth. Nga maapay nga rod anak ipagkita ka kankwana. Kan saan mo nga impudno kada kami kini Lisbeth? No inaramid ko na ita. Sigurado ariribok ti mapasamak. Ken napilitan anak ipagkita iti dayja a babae. Tapno agpatinggan. Inikak iti dakkalagatan. Tapno santo namang riribok. Ket, no ulitan nanto manen ti dumawat iti kwartakin ka. Santon, ama pasamak na ita. Tabi na laaga. Sana kaya't ni Lisbeth asong batan ti awag ko. Talagan sa nakaro tigura na kanya. Binaon ko ni Benji ti balay ngayon sagot ko ka ni Loribel. Ngam, awan ka no matiyay. Napanan na nga ron. Malagip kulakit nga ron tinagparang iti tagkagainap ko. Sana nalawag ti rupa na. Nga pudno nga ta. Nga daanak ko iti sabali a babae. Nga pinanag kumat ngay muna. Agpapadada amin nga awanan damag ko kadakwada. Padasak manan nga awagan ni Lisbeth. Maring kayat na ko nasumbatan. Agurgura kayo, Daddy! Iha. Agawid ka. Saan ka ko nakakita pa eh? Uray ka ano man? Inidap na. Sakit din. Tibot-bot nga na. Ang mga nuan niya ti mapanunot na nga ramidan. Nakaragragsak kayo. Kabayatan ti pa nagpipiknik tayo di karayan ni tay. Ngam nalitay mo't dagiti mata mabok. Awan na nyaman na daytoy amang. Ay, napilpilitan ka lang misa mamo. San mo ka di malipatan ti pa nang pabain ni mamangmukin ka? Bye-bye anyan daytoy amang. Siyak mataan ti aking basol iti amin. No apay nga mina nagistorya ti may panggap kadagiti tattawa di naman am mo. Mga ano iti panagrekna na. Nanumula una yung may dilig kadagiti babak na nga negosyante. Nakaguray di imbagak ti kinabak ni Sir Amir. Nga ada helikopter kaniyati na. Ewan, time bit-bit kami di jaya bak nang. Katiswa nag-abroad ta kaya't na parangayan ti biyag na. Malagip ko kayam ti may panggap iti amak. Day.
Ariya ti baga lagi pamidinay ta. Tatang? Amang lipatan yung tinaybagak. Kansan nyo at kamatan ka ni mama. Nalipatak paikit din nga at dagayam ti cellphone ko itibag ko. Inawagan na gayam itay bigat ni Sir Honesto. Hello, sir. Adelfa, talagip ka nga awagan. Pangururayak ka dagiti sa nga ilig. Nagpasyar kami ngamin kada mamang. Iso jak na sangsango nga inigaman ti cellphone ko. Isumot lagayam. Inusar ko mata pinagpicture. Ayun gayam, pasensya kayon. Awan signal ije tapaw iti bantay itay. Nakaadayo ka mat gayam ha. Itila ang baybay tinang ipasyarak ka dagiti sa nga ili. Inusar mi ti ate. Taltalak yu pa sir. Sabali lang ang tinabak nang. Isaw na lang ti baknang. Mabalintan to matiag ko yung agpasyar no kayat mo. Aglogan tayo ti ate. Ada ka din napatag nga ibagayo kanyak, sir? Napanalingatan ti anak ko. Nasa panagsubli ni Benji ti balaya pagnananan na. Awan ka no mati jay. Saan ang nagawid ni Lisbeth? Basol mo na ito, Margot. Amir! Saan ka di apon no ti kinuna? No apay ang nagipulong kapaylaan ka ni Lisbeth. Sinurot na klangaruden. Inaraman mo pala. Bigbigat. Inak sa kaya tapakanan. Sige, mangan ka. Sumre ka kon, iti opisina. Amir. Napudot ti ulo. Isa sa anak pala ka kasarsarita. Ay, napabayinan ni Adelfa, Victoria. Panunutim kumamot tirik na ti anak mo. Kabisado yun ti ugali, tatang. Prangka kagsasarita. Nonya pa lang kami tiga po nga istoryaan na ti maipapan kadagijay at tao. Kat nailawan na lang mata. Kan mabalin mo matatarangan ti mangyabat. Kadagan ti balikas nga isawang mo. Maluksaw ka din ni Adelfa. Naragsak pa yung muta ng pipiknik edi karayan edi kalman. Ay, naliday lang. Naibagayo asaan ko apat-patgan ni Adelfa, tata. Nagbitot kayo. Jakla marap. Marapdan? Agrap ka. Jakla ang malapdan diriktak nulad tuma. Kasaritam tungaruda na sayat. Uresan nyo nga ibaga, tatang. Talaga kasaritak ti anak ko. Kakaiso na. Italaan nga ng bakasyon ak. Limat honesto ti umawawag. Hello, kumusta? Nagpasyar kami lang kadagiti sa nga ili ang negosyante, sir. Mabalin nga umay da di opisina ito madamdama. Baring agbalin na ita pagtutulagan nyo. Kahit manayo ng tinigosyok tita. Ang nasaysayat ko man o da kayo ti kasango da, sir. Umayak nga ron manin dita Ilocos, kasta? Depende ka ta kayo dita, sir. Mabalin mat dita Manila. Noon yan to ti pagbanagan, ti panagsasarita tayo. Awagan na ka. Dahito yung tiro rayak nga awag. Ti may sa cellphone ko. Sige. Benji, nakitam ka din, Elizabeth? Tikotse na lang tinakitak, sir. Anya ti kayat mo asawan? Ayan, Elizabeth. Tsaka mo, sir. At dati kotse na ng awan ni Ma'am Lisbeth. Anya nga tan tinapasama kiti anak ko. Benji, sa pulem ni Lisbeth. Wen, sir. Aramidag amin ang kabala. Saan ka apumanaw dita? Aging gadi mo mabirukan ti anak ko. Sige, bye. Amir, ni Benjen samot na dyan inawagan. Apay, akas la mariribukan tilangan. Nakita ni Benji ti Kotsena. Awan mo't ijay ti anak ko. Ha? Anya, dahil talang ti kabaalam nga ibalikas. Awan na nyaman na ken ka, nga uraan niya ti mapasama kiti anak ko. Tagiragsakam, adakas ti mapagtengken ko na, tapno mabuko nam amin a kinabaknang ko. Amir! Di ka nagsaupay. Ang mga makaibalikas kay ti Jack magustuhan, kat Jackon makapagtepar. Mga
Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Mamang! Naliwayam sa tinagitrang kay tinidaw ti kwarto Adelfa. Sa simir kaklatan. Mabalin ka di, makasarita ka. Agtugaw kayo, mamang. Anya ka diti pagsaritaan tayo. Kaguranak ka di? Ni, saan, mamang? Amo, nakaisawa nga ti makasayari ti riknam. Amom ka di ano maamiris ko ama di tinay magak. Makasangit hak, kalpasan ti panagsarita ta. Iba't pati ka o na, iha. Napati ka kanyak. Mama. No, amom la ko ma. Sika lang ti pag-ubugan ti ragsak ko. Patpatgan kayo matunay, mamang. Kinail-iliw ko nagititawan nga awan kayo itidanag. Amok. Ado ti dinadal ko apanawan, Adelfa. Kat maawatan na ko ma. Nga addaga po na. Diyan nakatangap diri daw, iti kwarto ni Adelfa. At nalawag nang ko tinagsaritaan da nga gina. May siya pa'y langay na iti anak ko. No payat na pagkamtudan na iti anak na. Nga madaga po na. Tadang, itay kayo pa'y dita. Huwag. Nanggag ko tinagsaritaan yung nga gina. Nalo nagtirik nagtatang. Tiyak nagawitan tinagsangit. Maawatak direk na. May saka nga inakit sapay ko ma. Tama ka pag-naawatan kayong tumod lang agin ha? Kinaawatan kami mga tatang. Tilang ang idaw-dawat ko. Maawatan kumamot ni Adelfa. Ti arapaap ko para kankwana. Itay pa yung nagre-ring ti cellphone ni Sir Amir. Ngayon saan na sungsungbatan. Mga numakumikom. Hello? Hello, Madam Margot? Kunak no di mon malasin ti boses ko, honesto. Mas daag ka nga ta, asyak tinangsong ba ti cellphone ni Amir. Mariribukan na unay ni Amir. Nagbukaw ni Lisbeth. Anya? Kinidnaptan samot kan. Kat amangan no pasakada iti kalagatan. Ne, kasano ang nagpukaw ni Lisbeth, Madam? Madam! Inidap na. Apay nga ta. Kaasimot ni Lisbeth no bilang. Kasano no patayin da. Ngembak nang ni Sir Amir. Uray man o milyon. Kabaalan na nga itad ti ransom money. Inalagan ka itin nga oras sino ti umawawag iti cellphone ko. Saan mo apakibiyangan? Ni Honesto Dayjay. Ang mga nanda na patag nga ibaganakin ka. Uray pa'y. Da kami lang ti mabalin nga agsarita. Mawatan? Kasladang ranak matan iti day taalangam, Amir. Amamunak. Manmano ang makitam ang makapungtutak iti usto. Pag-problema ak iti napasamak ka ni Lisbeth. Di impakaamum kumakadag iti pan nakabagi ti lintag. Diyak kaya amay waragawag ti panagpukaw ti anak ko. Iso ngay nawagak itay iti amok a private detective. Iso, ti urayok ti awag da. Panawan ka pa'y lang arod. Inak kadag iti barkadak. Talaga di mo kabaalan ti agbalin nga ina. Sige, maban ka iti kayat mo. Tapno maliklikak ti panagsubang ta, Amir. Nasaysayat pa, inusan ka na makikita, Margot. Mga ano talaga, adyakon makatapal. Ti awanan paing nga, Amir. Pangtanak din. Padasan nga ti mangdangran kanya. Paltugak ka madama amat maturog. Naaramidak na ita. Awan tayo dyan nga mina, Lisbeth. Nanyangat ang nagpaiso, tinapasamak kan kuan. Naragsakak ko ma. Amaaramid ko, tikay-kayat ko. Bagnang ni Amir. Ken awan ti anak ni.
Buong ti ulo, DJ Elizabeth! Nangagyugayam tinagsaritaan mi ka ni mamang amang. Jack nam naman sangit ni mamang. Sigod, anarabaw ti sa sangitan ni Victoria. Ngam ti kaudyan na panagsangit na. Kati di binaybayan na kayo ti amam. Jack pa'y pulos nakita ti amang. Ay, wala siya ka. Iyak nakikita. Kanasan ko nga mo, no ti arabab na. Takas ka ni mamang mo. Nangato ka no ti arabab na daya tao. So ang binaybayan na kami ka ni mamang. Nakabakbak na nga taitan na niya amang. Kat pulos asaan na kami nakasapulan pa'y. Diya ka mo, no adadamag ni Victoria may panggap kang kuwana. Manipot ba yun Kaguranan na mapagsaritaan. Uray siyak amang. Jack kaya't ang mapagsaritaan. No saan na kami apagan ano ka ni mamang. At pa ya Jack kasapulan. Uray kasano ti kinabaknang na. Ay, wan. Alay. Isardang tangaro din na pagsaritaan na tama ka na dahil. Makarasan lang ti kinapintas mo kan kinatar ko. Nagyaman at lawanay. Saan ka ngagsangit, Lisbeth? Adda ka ni tinadalgada ka sa saad? Nasiglat na kiti private detective binayadan ni papang mo. Basol na ito nagiti barkada. Aglalo na dyan, Gio. Agalukot ka ni Daddy. Ma'am, adda ni Mr. Rodriguez. Apay, nakarakop ka kanyak manong Benji. Yan! Takit mo, tukpaan ka! No, isumat ti marakop kanyak. Kapungata itinervyos na. Lisbeth! Dad! Oh, naimbag tawan daga sa napasamakin ka. Umay ka, agawitan. Ija itong balay ngagsarita ta. Ang sakon itinalo ka, nakita kan anak ko. Saan mo ito kuman nga ulitin na ay? Basol niya matlaing, Dad. Numatayang may subliyo ka ditibiyang ko. Awan basol ko. Impostor na dya babae. Kaya't naklang nga kwartaan. Kaputa amuna amay saak a milyonaryo. Ngam Ramiro Rodriguez ka no tinagan tinakasikugkan ko, ana. Kalpasan na, binabayan na. Kinasarita ko ni Benji itiday taapanag. Pinabiro ko no sino na dya Ramiro Rodriguez ang nagnagan ko. Kat na dyan mo tamargot. Ayan na. Iha, saan ka kumangagbali na bastos? Di mo birbir nga sang tiyagsyuman kan ka. Kaputa ison ti inam. Dad, iti ka ano man. Diyak maaklon da ita. May sa ti inak. Limlilaksid ko nga isot nagtaudak. I hate her! Diyak pumalipatan tinapasamak. Kagkurak ti bakik. Anya nga ta? Amo ko nga sino ti pangipapasak iti sakit tinagam ko. Tay jayat tita Margot. Sa tino nga ta tinapanan na. Uray anyak aramidin na. Awagak. Makintut-lakit tino mga natitimag ko. Kaputa ti amo na nga takot na tayakon. Tita, magriring ang ti cellphone na. Hello? Kumusta ka, Tita Margot? Wano siya, tirumbang nga kumusta? Lisbeth? Wan, siya! Saan mo kadi kinita ti screen ti cellphone mo na sino ti mo awag? Wano, naparte ka una yan? Nasa pulan na kamatlag ka ay aman. Apay, ti amom na tayakon? Kat madaman ti panagrambak mo? Anya di pagkita ang kanyak, Lisbeth? Aha! Nabarte ka niya! Ngam, nausawan kan! Hoy, ibagakan ka, Tita Margot! I am your worst nightmare! Siyak ti bangungot iti biyag mo!
Ano nga tati oras? Ni Sir Ernesto ti mauawag. Hello? Ay magabigat mo, Adelfa. Nagkasingag ka di? Awan ang yaman na, sir. Bigat mat kaya man. Malagip ko gayam. Palagip mo, DJ, na istroyam kanya kiti, nagpasyaran nyo kan mamang mo. Kaya't ko nga ipanidya dagiti siya nga ili ka negosyante. Kwa, sir. Kukwa day ti kayam ni mamang. Nalakalang mata sa pulan day a resort. Day talang tapangadayuan. No kasta, ag-chopper kami? Naagaw kayo gayam, sir. Mabalin mat. Ay, imbati ka din ni Sir Amir ti helicopter na? Saan? Inusar na nagawid. Apan kami tuman nga ro di jay. Sige nga ro na, Adelfa. Bye. Bye, sir. Bumangon akmatan. Sa dino nga tati papananmikan ni mamang itangal daw. Naginom nga ta ni Lisbeth, hindi Rabi. Aramid lagi diti anak mo day Amir. Margoy, si Maruno kamot kanya kami bangon. Nanay, langam tina-hangover Ammom, nanya ti imbaga ni Lisbeth, idinawagan na. Agramram bakit ka nun? Ita niya aga po. Amangan, nagsinong batamaran Margon. Nalipata mo, tinapasama kay di Kalman. Amok, anapatpatag ni Lisbeth kan ka. Isardeng tanda ito awan panawan ko ang makirinik yarkin ka. Kit ulitak. Makibagay kalatan ka ni Lisbeth. Agsubli akmat la maturok. Talaga di mo kaya tidunggag kanyak. Sige, makamo ka. Awan panggap ko arumar. Nga may mawag tigayam ko nga akin ko kwa itinapanan tayo resort iti. Awawisan na tayo magpasyar itjay. Mabatulad na Sir Ernesto itjay. Awan Oh, kami. kasarsarita ka, Adelfa. Dumdum nga kada kayong mamang. Kasla ada pang panunutan. Amangan ki dino ada pagtultulagan nyo kani Camille? Nabayagan na saan kami ang nakapagsarita ka ni Camille, mamang. Ado kano ti trabaho na opisina da. Pasaray iawid na ti daduma trabaho na. Kayat mo ka diti kasta? No agtrabaho kay di Australia. Addakan ka no kayat mo ti ag-overtime mo no saan? Ay, kadwa tayo ka din ni Amang, mamang? Wan, ni Amang wano ni tatang ti kadwak idi mo na anapan agichay. Tekto na, Delfa. Sa anak lang ta makapagtagpal. Ay, kadayon siya nga adlot ta, nagpaspasyar dito yung resort. Kasi ta, ano dagdidigo si ti swimming pool. Makapaapal tagdigos, Amang. Nga mabutangak. Napaggadkan ka ti adalam adano, Madelfa. Ada sinyal mo, may papaniti dayta. Ay, di. Ada bang paypayapay ka na tayo. Tigayam ko dayjay tatang. Sige, mapantayon. Itay pa yung urahin na tayo. Sige nga ron. Sir Ernesto, ada ka kadwa na. Pasig da amin alalaki kan lang ada tibak. Ay. Dayjay siguro tibak pagana di ko syate. Dayjay man ngatan kalawa na katig sinreserba na para kada tayo. Kat, lutal-lutay umat lang. Tatang, ipagpagapo na nga tati kinasingat miya gayam. Mabayag tuman nga minang nagkita kami. Jaklam mo, no kaano man na makabakasyonak. Nang runa, no mapaanogot ko ni Adelfa, sumurot kanyak. Mamang. Ay, kat, napanaran ti kayo mo ta napukaw mo tan Victoria. Ada ijayan, tatang. Tumaguri kayo. Apayakas na nagsarimadan kayo. Kwa, hindi alalakay. Kaslad na kakit-kita akon. Yakmat malasin din. Nakatalikod mo tan. Nakadayumat ngamin titurong dagiti matayo, tatang. Ado gayam tem amoyo ditoy? Kat nagadayo ditoy. Kat naduma-duma at tao nagtiagpaspasya. Diyak nga rod malagip no nakakit-kita kiti dagi alalakay. Malaksid no dakay ngingas na lugar tayo. Sino? Ni Hamin? Mamang. Oo. Apay nakigtot ka nakangag itinagan na, Adelfa, ha?
Di mo ibaga, malaglagip mo pa ilaang ni Hamid. Da kayo tinangi palagip, mamang. Sir, honesto lakit di tinakita ni ama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagsakit ti ulo ka na bigatan. Talaga nalabsak ti minom ay grabe. Sapay lang ni Tita Marco ti mo na makita. Jak sa maliklikan. Pisit. Naladaw ka na karing, Lisbeth. Nakaadum sa nainom, midirabi. Nagadawaram iti sala sa nadanon ko. Nakita na ka di, ha? Awan mati sa bali nga akin arami, di dayta. Kat, anya ko maha? Ayan ni Daddy. Iti dayta nga oras, at dani di opisina. Naladaw ka talaga na karing. Awagak ni Daddy. Naibusan ti kwartak. Hindi nalata ko mga minkin. Kanlatan ti credit card ko. Ni Ma'am Lisbeth yung mauawag iti cellphone ni Sir Amir. Inyawat na itay kanyak, tadi na kayat ti masinga. Awan ti makastrek iti opisina na. Ure ti sekretarya na kat masapol nga agpakada kanyak. Kasta ti kinadakkel ti panagtalak ni Sir Amir kanyak. Hello, ma'am? Manong Benji, apa yung sikatisin mong pati sa cellphone ni Daddy? Ada kanyak ti cellphone ni Daddy. Imbaga na itay nga di na kayat ti masinga. Anya? Ura siya? Di na kayo nakasalita? Saan mo't nga ta? Kasanon da ito'y ma'am. Ure siya kat binagaan na jak singaan. Rumor ko mga mawan kwartak. Okay, umayak lang nga dita. Nasaysay at langan, ma'am. Elizabeth? Dad, nakikitut ka nakakita kanyak. Di yung ibagang oray siya nga anak yun. Di yung kaya't nasingaan kayo. Naklatak-laing. Di mat manong Benji ti agigigamit ti cellphone nyo. Ti may sa cellphone ko na dyan, apangaw-awagan amin na makamamu kanya, apakaibilangam. Imbilin ko ka ni Benji, agak kaya ti masinga. Tada teleconference may karagiti padak ang negosyante ita eh. May anak mo Dad. Dandanyawan kwartangkon. Uray saan ka kuman nga imay diti opisina. Nagsaritaan mi ka ni Benji ti problema. Kat binilin ko, akasarita na ni Maji, akargaan na ti ATM kan credit card mo. Basta kwarta, awan problema. Inawagan kan, ta saan da ka mauray ti daytoy akatex, kinreserban para kada kami. Ada gayang bisita? Anya, umayak di ta function hall ti resort? Sige. Panawak la nga roda Adelfa kang tatang dito yan. Adelfa, tatang, ay ayaban na pigayam ko iti function hall ti resort. Ada ka no sa nga ilinakit, kaya't nakayam amo kadakwada. Sige, mamang. Da kami ti makaamo ka ni amang dito eh. Agsubliak tumatlaang. Sige, urayan dak. Ay. Amang nutulag damot nga gayam na ita. Nalipatan na lang. Oray saan na kumangay naway. Saan yung mat kami nakayat ti agpasyar amang? Makaray kanya akong J Farm. Pagpulpuligusan libiyag ko, Adelfa po. Nga masapul ama kapangaluwaksay kayo matsag paminsan. Inton makasubli ni mamang ija Australia. Awan to ti kastoy. Ay, sa bagay, apod numat ka dit ako nam. Asling kapilitan ta sumurod, kini mamang mo. Nure sa dino di papaparanda. Mabalin lang ta kumama, nure na talang. Nasaysayat no duha talang amang. Kasla sa anak ang makaahas no kadwak ni mama. Ano talaga nga dayo direk na medinam. Saan tayo napagsaritaan day tamang? Makan tayo kit din kadag ito'y naida sa merienda tayo. Itay pa yung mabisina.
Adelfa rin nakita. Kadwa na ni Amadino. Di mo mang nasiguro dahil may sa kadwa na. Sa pulak idayin doon madamdama. Kaddan lagi di kakadwa nga kalap iti piskarya. Ama iluto iti sidaan minton madamdama. Nagkanas mo ta talaga at agkalap. Malagip ko lakit nga rod ijiro karmi. Karayan kan waig lang ti ayan mi, idi ubing pay. Masatuta kang mani ang manong Benji. Oray naman kung may kong ni Daddy di opisina na. Pinalubusan na nagkadwang ka. Tamang ano maulit ka naman ang tinapasamakin ka. Saan mo nang ipalagip na ita? Basol met lang ni Daddy. Malagip ko gayam. Si kakaditi kinasarita na. Tapno amom tipod no kinatao da di avfaderi. Kanti agnagan iti Ramiro Rodriguez sa kanagnagan ni Daddy. Saan ma'am? Ni Archie nga information technology expert ti kumpanya. Ti pinusgan na mga ramid iti dayta. Apay, saan mo ka di akamalan nga ramidan day jay, Manong Benji? Amo ka talaga nakaunay ni Daddy? Mabalin matlat ang hirapin ko. Nawalakit di pangibaw na ni Sir. Manong Benji, kaya't ko adok talam no sa dino di pagnanaidan day jay Valerie. Ha? Oh, apay akas lang nakiktot ka, Manong Benji. Kabayatan ti pa nagsarsarita tayo. Kita ang manahimba, ti pa nagmanihom, ha? Tsaki palubo sa madisgrasya ta, ma'am. Dakal laki di asungsung badag dita kini dadim. Okay, awagak man kid ti Maricho. Nabayagan na saan kami ang nagkita iti daya babay. At kita kami mang kiti Jemon, nagdalakit ti panawan na kanya. Pag inanagman pa'y nagtimatak. Ay, kung kaya, awagak man ni Honesto. Saan miya natutor tinagsarita ini? Tadya Marcot, inistorya nakit din ka ni Honesto tinapasamak ka ni Lisbeth. Hello, sir. Honesto, anda ka di may nayon mo ipadamag tinagsaritaan tayo di? Indanon ko kadakwada ti nagsasaritaan tayo di. Kalpasan ti ipapano da, agdiretso da kano ijay Mountain Province. At da kami tayo ti may sa resort. Adalakit di kakadwayo ababay. Da kami lang din nagkuyog, sir. At da piskarya da ito resort, at da kami tagkalapit ti maluto si daan. Exciting na ita. Alasek to man no makasubli ak ti tayo lokos. Ewan, sir. Naragsak, dagiti kakadwa. Sige nga Rodan. Addan to sa bali ang undawa ya paragsarita ta. Kunak nagdapay lang ni Lisbeth iti opisina. Nakaparada mo't itaruar ti kotsena. Ti kotse, tilagluganan da ka ni Benji. Oh, nagpuyog na gayam. Saan ka magustuhan na ita tunadam Marcot? Sa bali ti pampanunutan, na ita ti di pagkasunguan ka ni Lisbeth. Awan ti dagas ngayon baga. Nasaya at kinuyog ni Benji. Tamangan no tamanan mapasamak kan kuwan. Masadot ka no ni Lisbeth ngag maneho. Iso a pinalubusak ni Benji amang imaneho ken kuwana. Awagag tulangan, pinton nga sa pulak. Awan gayam. Anya ti plano ni Lisbeth? Ilan samot kayatan nga ituloy ti panagadan na. Tarigat no pilita. Ubing pa, Mark. Ituloy ng tutyagadal, hinton makapanunot. Pangalaw matlagan nga mawampay ni Mamang Mao. Naimasan na samat dahil hindi nakitong tao. No, saan tayong tamauray, amang? Mangal daw tayong tulatan. Amangan no'y giant amangan ni mama. Adelfa? Amadino? Ni Sir Honesto. Ay, si kamot gayam, sir. Nagdadanon tayo man dito. Nakita kayo tayo. Ngayon kayong nasigan. Takadwa kami hindi kiti sa ngayon ka negosyante. Kasunod no kalat.
at adumtang ni Mamang. Nakita dakmat gayam kina Adelfa Amadino. Dagiti negosyante asa nga ilig dagiti kakadwa. Madamang aglutluto da pa ilang ka dagiti kinalap mi. Iswa nagpakada kadakwada. Ay, kastamot tinarabin ba di damo may kada Victoria de may di tao. Nasa ungarod kanyak na Adelfa iti na minsang imawgak. Iso, nginawis ko dagiti kakadwa ka negosyante. May sangal daw kung nagpatpat nagkamiti ate, hindi na minsan ngal daw. Sabali lang agpaiso tibak naman niya. Ni Mamang. Si kagayam di akin ko kay tiyati ang nakita kitibay-bay. Di namin sana nagpipiknik kami. Kukwatibos ko da jay, madam. Impalubos ng usarmi. Nangal daw kayo ka din? Ay, saan ba yan? Rain na kang aro na nakaw. Kaya mumi ka ni Amang kat nakipangan kayon kadagiti dinanon nyo iti function hall. Saan kayo nasubyan na dagos? Tanda pa'y kinasaritak. Mangal daw tayon. Sana ko nang agbayag. Mga nururayan na ko nagiti kakadwak. Panawan kayo pa'y, madam. Naungat sakit din ni Nana Victoria. Sana pulos ng misang kabayatan ti panakisarita na kanya. Kaslain ranta na pa'y tinang paparaw kanya. Ang mga noan niya ti panunutan na. Ay, nagsupli ako na ideyan di kita kakadwak. Magmangandat sa pa'y kitding. Awan sa bali ang maawis ko, Tita Margot. Isa ni Manong Benji Latan, tinawis ko ang nagpasyal. Panawan na talagan ang masapul nga the bodyguard mo, Lisbeth. Siyempre, milyonaryo ang negosyante ti Ama. Saan ko aninam na makasta ti ibagam? Iti imbagak apa nagkuyog mi kini Manong Benji. Guwapo ni Manong Benji. Among kadi, adaday dinadama ko a driver. Driver lang ngam naaraw na ti asawa ti boss na lalaki. Maagday jay a babae, inukasta. Kat sana ka maagamang tutup iti may salaran driver, Tita Margot. Yawanan ba ito? Mapagsauna. Tinanawan ako. Ino na anak. At siya pa iti pinasagitan na. Aniya, ti pagkitkitaan na kanya. Ay, talaga asaan kami nga agkadutut. No siya ti agkalma. Ni Lisbeth mo ti mangi pamuspusat asaan kami ang kinaawatan. No saan naklama bain kadagiti kayog ko. Itay pa lang ay nyawis ko ti panagkawid tayo. No may panggap ti kada ni Sir Honesto, Mamang. Awan ti rumbang akaguray yun. Saan na kayo katangay nasit ka na awan ti kapuna? Naira na lang mat nga dadamat ijay kadagiti sa nga ili na negosyante. Pada tayo nagpasyar, Mamang. Adelfa, nalaing kaso mo ba ta? Apay ngay kalkalintigam dahi di alalaki. Mamang. Jak mamati nga awati panggap ni Honesto kan ka. Anya panggap ti kayat yu asawan, Mamang. Saan kan ngagin ko kuna? Jak mabalindag pidto titi atap ko. Nga adamang laplap pagkat ka. Asumurot iti pagkayatak. Mga asiyo. Kaya't ko anaragsak kayo iti na iti apa nagbakasyon yun. Panawan kan dito kwarto, Adelfa. Anyamatan ni Mama. Apay nga talat na problema. Sir Honesto, kasanong ba ito eh? Ang mga numangag ni Mama hanggat dakas ti panunutan na. Kamabain mat kini Sir Honesto no jaksong batan. Makamuditan. Hello? Hello, Adelfa. Makakuran sa ni mamang mo, di pa nakisaritakin ka. Saan kumarumbang nga sininga kayo?
Pasensya kayo lang kuman, sir. Adelfa, asino ta kasarsaritam? Din samat mamang mo daya. Adelfa, kung nagtumat nga da kasarsaritam dito cellphone mo, asino data? Kuha, mamang. Kung na mga taasaan ka, adildilawan o numadmadlawan niya. Idi pa'y lang agat atapakan ka. Itid mo kanyak sa cellphone. Mamang, saan yung agawin ni cellphone ko? Itid mo kanyak po Hello? Asino ka? Apay adi ka sumungbat. Ang mga nainidap ng ti cellphone na mamang. Awan sigurong ti bagana. Wano, nanglig na ti sa uyo. Honesto. Apay day dyan honesto. Apay nga awagan na ka. Adda ka di relasyon nyo, iti day dyan lalaki, ha? Awan, mamang. Olbod. Masansan na madlaw ko nga adda ka sarsaritam iti cellphone mo. Kanayan mo nga ipampampar ni Camille. Mamang, mamati kayo kumakanyag. Noon relasyon nyo iti day dyan lalaki. Apay nga awagan na ka, ha, Adelfa? Mamang. Wano? Alalo ko yun nakakadi, nga agsublin, nga agtrabaho iti kumpanya. Mga asiyo, gusto. Dahito iti bagakan ka, Adelfa. Sakbay nga agsubli ka di Australia. Masapol nga manugot kan iti kayat ko ang mapasama. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Tala nga madlaw ko. Nabayagan na saan ngay mawag ni Mr. De Los Reyes. Uray awanan tinamnama ngay palubos ti gobyerno nga aglukat ti pagminasan ija Hercules. Dandani inaldaw nga awagan na. Tapno tulungak kano amang ipamuspusan. Katin ka rin nga da sorpresa na kanya. Apayasaran nga umawag. Anya nga taday jay a sorpresa. Italak na nga ta ngay butak-tak kanya. Ti may papan iti nalima na kuweba. Anak ay lumangan na iti ado a balito. Inidip ko iti cellphone ko. Tanong ko titimot ni Nana Victoria. Sawan ba't ito? Iba ka pa eh. Sumbara. Amangan no iso ti aday pagkana kanya. Hello? Ni Victoria na ito eh. Ha? Honesto. Anya talaga ti panggap mo iti anak. Awan ti amo kiti day tangi bagbagayo Nana Victoria. Awan sa bali panggap ko iti anak yun. No alalo ko yung magsubli ti kumpanya ngayon mo. Ibak pa kaunakon. Saan na mapasamang tayo? Bukod na pangading na Adelfa data. Kaya't kung agkita ta, tapno makapagsalita ta na saya. Sige, madam. Anya nga tati pagkalakan niya. Nagayam kang katisilpon ni Adelfa, Victoria. Katiso tinusar mo nagawag ni Honesto. Nangagyugayam ti panakisarita kiti deja lalaki, tatang. Saan ka kadya nagbahin ka nagitim bagbagam kang kuwana? Gapo tayo so ti mangimat-maton ni ti kumpanya. What? Baknang da? Saan ko mamasahir direk namin ti bagak? Saan ka tagtagibasitan? Ngamimbay nam kumamot ti anak mo. Sandak namin na maawatan. Maawatan ka. Ngamrompang ko mga mong ti pagluglugaram, Victoria. At dadayaw mo, masapol sa limot madam. Saan nakasungsungpatan ni Mr. De Los Reyes? Saan na nga tamang mangag ti panagriring ti cellphone na? Sa bagay, nataangan mo't ngaminan. Pasarayan ni Kristalin ti makasarita kidi. Saan na kan sa asungsungpatan taw awaga, mamir? Ni Mr. De Los Reyes taw awaga. Kadagiti lang napalabas nga daw asanak nga awagan. Minsanot Kristalin ti kayat yung makasarita, Dad. Nadama ko si Mang Patan. Elizabeth. Talaga na isang kayo ti ubing am ni Tita Marcota niya. Saan kayo ka di pa anak na kiti kinabaknang niyo, Daddy? Kaya't yung pala nga aguman ti kinabaknang daddy alakay Sigmundo, babaan kini Kristalin.
Lisbeth, anya ka di tayo tagay magbagam. Ay, insubli ka di matlangan ni mamang mo ti cellphone mo, apo. Wan amang insublinan. Ngam nakita ka. Inawagan na ni Sir Honesto. Nangag ko. Akin nasarita na iti cellphone. Iswa pinagbagak ni mamang mo. Imbainan nakakumamat kan tibagbagay na. Siya at ka mabain, ama. Anya tupay ti rupak nga isarang ko ka ni Sir Honesto. Siya to siguro nagsubling agtrabaho iti day siya akumpanya. Mabalay nakasta di mapasamak. Tamadlaw ko kindi mamang mo. Pilitan na kang agabroad when sumurot kan kwa na. Lalabit na di mo maawatan ni mamang mo. Amo kapatpat ganda ka. Lupay aglablabas ti wagas. Di ba nang iparig nanay, di ba nang ipatagnakan ka. Ang pampanunutan na ti masakbayam kan pagsayatan mapok. Amok matday ta amang. Iso ang mariribukan. Ay, ano yung atano pagusto ang laangan na po? Anya, kaya't yung apanawan kayo? No dahil sa ti bagayatan ni mamang mo, awan mabalinta. Nasang anak ko, hanggang napigsak pa lang. Kabalak matagbiag ang may maysa. Pagustuhan mo ni mamang mo. Padasang, nusan mo to ama, nusan di agawin ka. Kasta na lang nila. Kasanun, nusan nakapalubusan amang. Saan akas ka rin na ti agawin? Talaga akar-karitin naklatan, Lisbeth. Saan latang agnakang itinapasamak kan kwan? Ang gusto mo't kititimbaga na. Amok no kasano ti kinagamrod ni Amir. Ngam, saan nakapatpadasan? Madam, rumar kayo kadi? Saan? Dalasan man kay diti kotse. Awan gayon, Benji. Adadamagit kan ka. Anya da jay, madam? Iti day tatawan mo. Kasladyak mamati nga awan pa'y kaayan-ayat mo. Wano, di mo pa'y napadasan tinakanobya ako na kuma. Ada nobya ki DJ lugar mi, ma'am. Saan nakakayat? Di nana. Usukat nga minti kastay di probinsya. Pakibiyangan amin anagan na. Agpili dati para iti anak da. Agad dadalpay ngamin idi, ma'am. Saan kayo ka din nagkita, Pulos? Ada ko magundaway mi nga agkita. Tiniklikan na. Manang Benji, iti na sa akin ang gwapo. Kan ado ti kwartam. Ano kaya't mo sumurot ka kanya, tadayam amukan ka. Ang mga nurumar kami pailagin ni Sir, ma'am. Kahit nang sa ti makipagkita kinila kay Sigmundo. Okay. Intun maminsan lang aro ti panagkuyog ta. Talaga dito, Elizabeth. Kalkalabanan naklata. Pagyaman na pinadayawam ti awis ko. Oh, honesto. Ngumamom ka di, adandan yung babawik ti pan nakipagkita kat ka. Mabalin ko nga matabaliwan tayo ti aldaw nga panagkita tayo, ma'am. Di mo dinamag no nyat gapuna. Nanginauna ito restaurant, nangawisam kanya kapag kitaan ta. Espesyal dagiti putahe. Kaya't mo ka di nga ipakita nga dato ti kwartam ngam siya. Pangasi ko ma, san tayo nagpinasakit pa nagapuak iti narigat a pamilya. Honesto. Mabalindak nga ibilang anasaya tagayam, Nana Victoria. Nadlaw ko matkit di anasingpot ka. Napakumbaba ka o makisarsarita. Adya ka di ti kadya pagsaritaan tayo. Bueno, saan ako nagpalpalikap? Anya talaga ti panggap mo ni Adelfa. No anya man ti pampanunutin nyo, nagbidot kayo. Binalagan naktibus ko, adyak mabalinti makirelasyon iti asino man. Kadag iti empleyada iti kumpanya. Sapay la kumata na pudno ka kadag iti ibang pagkam. Akit daw akit ipabor ka na ka, honesto. Saan mo kumana pagsubyan ni Adelfa? Tapno mapilitan nga manugo titi kayat ko apa nagtrabaho na iti abroad. Nakapimpintas dahi tagon dawahin na Adelfa, Nana.
Apay nga minasan na kayat. Ang mga numabali na si Kapa, iti mga alalo ko'y kanukuha na asaan nga umanugot, iti kayat ko. Honesto. Panaglik na. Kabayatan ti panagsarsarita mi kini Nana Victoria. Nadlaw ka na try. Kasimat ni Adelfa. Sana mabukodan tag desisyon. Masya na kinuha na. Anya nga tati nasayar nga ramidak tapno na tulungak. Daytay saan ko maamaamuan ni mamang na. Tapno saan ang makagura kanya. Nangag ni tatang tinagsaritaan ni kini Honesto, Adelfa. Katamo, naidanon na kan ka. Ako, nakisinara ka kiti dayjay at tao. Mamang, jakon kabalan nga isarang tirupak ka ni Sir Honesto. Iba inak, kasta. Mamay, panay ti bakit, mama. Imbaga ka din nagsakit ka. Tapno ibagakan ka, Adelfa. Di mo masupring ti pagayatak. Kinasarita kiti nalapat ni Honesto. Saan na ka nga awatan, naksupli ka pa ichay. Saan niyo ko manarumbangay na ramid tayo tamamang? Kaputa imbaga ni Sir Amir ka ni Sir Honesto, ako mita nalangan iti kasukat ko. Saan ang nagustuhan ti aking bagi ti kumpanya ti panagbakasyon ko? Idinto ta kasarsarag ko pailaan. Ay, saan ko akanunukan dahi tangay ni Ramid ni Victoria? Engem no sa langadag. Amang ano na kami mat nga agamatag sinong ba? Baybayan nyo latan ni mamang amang. Diyak kaya't nga agsinungbat kayo gapo kanyak. Naturay unay ni mamang mo. Amo kapatpat ganda ka. Agam no daduma. Aglab-labas di parang ipatagnakan ka. Saan na pampanunutan tirik nam? Amang, ni mamang, saan kayo nga tagaripay? Ay. Tatang, mapantayo ka ni J Farm. Umayak ko ma. Ay, kumamakam ka lang arunin na mabigat. Nagkukuyog tayo. Makitsinda ako mapa, itilutun tayo asidaan kan merienda. Adelfa. Kadwaan kayo na makitsyanda, mamang. Uray sa anan. Adamat ni Venera mang kadwa kanyak. Oh, kagura na ka di, Adelfa? Awan ka po na, kagura kayo, mamang. Patpatgan kayo unay. Kulot no san kan ngagpadlaw kanyak, Maricho. Anya di makunam? Anya? Inawagan na ka ni Crystalline? Sige. Nagasan ka dita, ha? Agdigo sa klabit. Ni Tita Marcot. Nangagdalakit di pa na nakisarita ka ni Maricho. Tita Margot, nakaruwa ka din ni Daddy? Wan, itay pay. Bigbigat tayo lang itay ada imawag iti cellphone na. Agpada kayo ama kumiti cellphone niya. Agpay maniho akin ni Manong Benji. Wan gayam, nangagyong ata ti pa nakisarita ka ni Maricho niya. Papaayaban ka no ni Crystalline. Malagip ko gayam. Saan nga taan nadakamat ni Crystalline nila kay Sigmundo? Saan ka no ang maawagan ni Daddy? Tanya ko matibibiyang ni Maricho ti dajalakay. Saan ko akasingad ni Crystalline? Ngam kapot agpakuyog ni Maricho. Sige, ngamyak amo ka dagi di adwa. No agkasingad takit di. Awisam ni Daddy. Saan na ka narwam akakuyog ni Daddy? Mapitlayan. Awagag ni Manong Benji sakbay nga agtikosak. Amok, maparokmak tumatlaan ni Adelfa. Isunam na maag asakbay nga subliak di Australia. Mapanugot konton. Nga, akalma akpay laag ka dagito. Napudno ti ko na ni tata. Adda pa naglablabas ko. Amudan ka ni Adelfa di ukalik. Makakura ak no tsak maipilit di kayat ko. Adala may sabanag tsak maipilit. Tsak kayatan amay palagip. Dahil tamay sakpas sa tibyak ko. Asin ang sangitak itinalaos. Ang panagbababawi. Talaga gaya managpamaneho ni Lisbeth kini Benji.
Saan na ka di nga imbaga? No sa dino tinapananda? Saan ko na din lang magpay? Basta ag talaga ka ni Benji. Nga na, tinatalga na kasasaad ni Lisbeth nga nako no agkuyog da. Rubang kuma nakikuyog ka kinkwa na Amir. Napan da Lisbeth ken Maricho iti balay nila kay Sigmundo. Anya? Kung nagtupay, maaklaat ka. Pinaayaban ka no ni Kristalin ni Maricho kat nagpakuyog ken ni Lisbeth. Nila kay Sigmundo ti pagsarsaritaan ta. Saan? Ni Kristalin ti pagsarsaritaan ta. Apay aya nga ilikliklik mo a pagsaritaan ta dayta. Ibay kakadi di ti opisina, tapno ka apanak. Gapo iti dayta, amok, amasapul mo ti kwarta. Sige, ibagamon no mano. Kalpasan na, panawan nakmatay. Nagsubang kami manan kani Margot. Gapo iti panagim imon na. Ngam, kuy daw. Pagan anok to pa'y, no agbaligyak iti plano. Hinakmaten sumbatan nila kay Sigmundo. Ada. Ngam, babae man ti Simong ba? Kristalin, si Kamad Gayam. Ni ko malulom ti kasaritak. Anya, naatake ni Mr. De Los Reyes. Anya ba iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.